Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-temanku semua dimanapun berada. Salam jumpa, salam bahagia di kesempatan hari ini. Alhamdulillah tentunya bisa berjumpa kembali masih bersama channel Yani. Yang kali ini di kesempatan ini kita akan mencoba menjebak ruak-ruak atau memikat ruak-ruak. Semoga ada hasilnya di kesempatan hari ini dan videonya bisa menghibur. Silahkan menonton videonya.
Mantap bro. Oke teman-teman semua, terima kasih. Itulah tadi sebuah video penjebakan ruak-ruak yang sudah kita tonton sama-sama. Semoga video ini menghibur. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.